Azul. Ijeǧǧigen, les roses, les roses du barrage de Taksart. Tettwalim akkagi. Ass-agi sbeɛdeɣ-d, akka tettwalim. Rziɣ-d imi d abaraj n Taksart. Akka tettwalim. Normalement, yuli-d niveau-ines. Le niveau, il est bon. Lḥemdullah. Voilà. Akka tettwalim. Ma tebɣam kan ad tmezurim amek lbaraj n Taksart ma yuli neɣ, xeẓrut ar dihina, le pont-ina. Ma txeẓrem ar dihina, yettbin-d belli ça va, yuli aseggas-agi xir n yilindi. Umbeɛd xeẓrut ar leryuf akini. Donc, globalement, ça va. Yewwi-d iman-is aseggas-agi. D acu, mazal llan kra imekwan d ixxamen iqdimen i d-yettbinen d lɛalama diɣenni belli yenqes. Mi ara twaliḍ akka dihina, ddut-d yid-neɣ. Nruḥ-d ṣṣbeḥ zik pour éviter justement ur neǧǧin ara leɛbad, wid ara d-iruḥen ar dakini, on va pas les déranger, mi ara nfilmi neɣ kac ḥaǧa. Donc, nruḥ-d ar dakini ṣṣbeḥ zik cwiya. Yefka-d Rebbi yiwen stop yewwi-yaɣ-id. Mbeɛd, voilà. Donc, nniɣ-awen, mi ara txeẓrem ar dihina, mazal llan kra n yixxamen ttbinen-d. Voilà. D'habitude, widak ur d-ttbinen ara. Umbeɛd, le barrage atah dagi. Le barrage. Donc, le niveau, il est bon. C'est pas beaucoup, mais il est bon. D ayen nezmer ad t-id-nini pour le moment. Donc, ruḥeɣ-d ar dakini ass-akini. Bɣiɣ ad enregistriɣ deg umkan-akini, ad d-iniɣ kra n wawalen, surtout ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt n JSK, d acu ttwaliɣ i kra tlufa i fi heddren. Bɣiɣ balak i ṣṣbeḥ-agi ad d-nawi awal. Voilà. Ad nǧerǧer. Ad nqerreb. Ǧerǧer. Tudrin. Ceṭṭreɣ. Ceṭṭreɣ quand même. Maḥnucga terwi d berwi. Ah, c'est bon. Ruḥ ma ɣliɣ ɣer lkaktus akini. Garcia neɣ Garcia? Garcia. Anksiet. Atan ugelmim. Abaraj. Nruḥ akkin. La nature, hein. C'est beau, la nature. C'est beau, la nature. Ah. Yiwen n lkam, dagi. Aql-aɣ di lbaraj n Taksabt. Nous sommes au niveau du barrage de Taksabt. Ad qeɛdeɣ le trépied-akini. Ad nqeɛɛed ayen akini. Voilà. Aql-aɣ deg barrage n Taksabt. Oui, je vais faire des enregistrements, donc, Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat. Bye bye.